Owayebembeire Kasambya akarugayo akaija Igara West hati nayenda kuza Mbarara. Omuteezi w'akaruuru mazima ku okubaire ori iwe niiwe orikuteera akaruuru okayesiga ota omuntu ogwo? Nomwesigira na kimwe ahabw'enshonga okabandiza oyebuuza ahabw'enki ahi bakuza nibamwirukira. Ku naaba atakukora ahabw'okuba information oba ogiineyo. Obu twabaire tukiri tukiine tukiri omu byaro tukiri bato, ku baabaire bakuheereza enkoko mwaba mutaine enshaaki, waaza kwemesa, waahikayo okashanga muriraanwa aine obukoko bubiri akamwe n'akashaakishaaki kari katyo, waagitambikaho okaaza kugitemba okarigisa, oyenda eki ekisaaki eky'oruryo ekihango kibe nikyo kyatemba akakoko kaawe ahabw'okugira ngu nookyekispekitingamu ebirimu amagezi. N'ahabw'ekyo ekya Rukamba baine n'okumwesiga ahabw'okuba reka nkubuuze, hariho n'atakebemberaga entebe ya LC one manya? Niinye oha arikubaasa kuza omuri Buganda ahi ntaine na munyabuzaare n'omwe nkabaasa kusinga akaruuru? Kandi okarugayo nibakugambira ngu akozire. Kwonka okwo nookorerayo. Yes. Kwonka hariho n'ab'okuzaarwa omu kyaro okashanga ngu mazima n'entebe y'obwa Secretary for Women LC one takugitwara ari omushaija. N'obu amayombi ikumi tibakubaasa kumuheereza. So hati nyowe Rukamba obukozi obwa Rukamba abakutu aba aba abariyo nibatureeba nibwo obu. Obukozi bwangye nibwo bukunkiriza kugira ngu ruga aha ntebe egi obaase kuza aha ndiijo. Kandi nkiriza.